beci afsusor hotá. Añára eddúr manúic guruf bañdí táki de mani, honókkan de asé bura, honókkan naforoti, honókkan koumor uore nuksan aiyé de inore attack goríbo na, difa goríbolla, inore guruf in bañdí de. Añí yián buzí. Añára zodi hínor difa gorí no faijjé óito gile, añára hínor mukabela gorí no faijjé óito gile, añárattú guruf bañdíyore faida ki? Nizore nize hotá hoibolla, bót beçaibolla óilde né. Alhamdulillah, ere bout beci beci murubbi ókkol asé to, asé. Lekin ei Malaysiar mazé ze Cakir, ziba Cakir giya buli hoóra, Cakir giya asé, hín hono itara midiyar torfóttu hotá hoóde dur laik manúic no. Hín mone zendilla mone hoó endilla hodin hotá hoi hoiyére, hóbor hoiya boinne diye. Toi hínore, hínottú maf saiyón no. Íbitte de asé, ziín attack goijjé, ziín ekkán de asé, naforoti kam goijjé, fura de asé, Rohingya koumor uore, añára Arkanor zeddúr musolman asé, bekkúnor maa boinor uore ekkán de asé, ekkán beizzoti, nahummoti, naforoti ekkán hotá hoiyé de na. Toi itar ettór nalaik manúic, ettór de asé damic manúic, tóile itare hóbor hoito hone hoó de, itar hóbor fúne de hone. Itare córiyot motin sáza don, sáza di baade ite zindigi bór endilla hóbora hóbori hoi no fare de endilla gorí lamai di fare endilla kam gorí no faro. Sailé fariba. Incállah. Insán hodin ine ki no gorí fare. Insane kucíc goríle bekkín gorí fare. Íte uggúa honó hóbor hoó de manúic no, honó ítar talim nái, kessú nái. Íte uggúa de asé giya, de asé fúana miyas biyari uggúa. Íte zodi de asé maincór muúntu edún de asé tuáñrare giya banai fare de óito gile, tingula de di fare de óito gile. Ar onora dure dur fonná fori siyasotdan óiyore, de asé mastor boni, daktor boniyore, ar faida ki endilla endilla maincóre inore ruki no faille. Tóile íte fura koumor uore beizzoti goilló de no, ekká koumor maiyafuaindóre, koumor maa boinaindóre izzotor hát dilo de no íte. Nahummot begairot manúic. Tóile ítare córiyot motin sáza di baade, tóile íte zindigi bór hóbor hín hoi no fare de endilla gorí di faron to. Beci ze honó bái indi hín kucíc gorí zodi añárar boro boro somojdar manúic asé dece boidece, ei Cakir giya ítare ham iyanottu ebbe cancel gorí di felo. Hoi no fare fán gorí dusra hotá óilde ki córiyot motin ítare zendilla sáza diya fore, hókumotor te ze decót asé hé decór hókumotor hañse tuli híinor buzái di, hotá hín mazé ítarar zoban ma buzái diyóre baade ítare gom gorí sáza dibolla uggúa, héndilla uggúa kam gorí fare, héndilla uggúa kucíc gorí fare na sa, beci bála óibo. Tóile añárar maa boinor uore beci nainsafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu ar kessú hotá hoitó mone hoór. Aziya tarík óilde 20 tarík, 11 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar hotá gínor mazé añár viewer ókkolottu zodi honókkan dilor mazé duk aiyé de zodi óile onora maf gorí diyo. Aziya kessú hotábattá hoiyum, golti solti óile yó onora maf gorí diyo. Añí ziín niki hotá hoóir beggún Allar waste hoóidde. Ar añí zeddúr niki, zeddúr gorír, eddúr Allar waste gorídde. Añár zetodin niki háyat asé, etodin añí ódode ham iyanor mazé zorita tákiyum. Añáre honíkiye Allaye zodi nogoillé, hótom nogoillé, honíkiye gorí nofaribó. Ek lombor. Age Allah, baade Rosul, yar baade añár maa bafor murubbi ókkolor dua. Yiántu foila cúrur mazé kessú hotá fúinno diya. Arkan Tufan group bóle, Arkan Tufan group. Éçe añár lec saçédde. Añí Sólimmar beçiye hodin hotá hoiyé de ínor juab di di yíanot kessú ziín niki Rohingya koumor dojjal munafek asé, íine añár lec saçédde Arkan Tufan gurufór mazé. Hotá buzí faijjó né? Mukabela gorédde. Kessú gorí nofarer, mukabela gorédde. Ruáingga koumolla uçá dorodi kúalodde, Ruáingga koumolla báñçaçiya gohórot goijjón dé. Ek lombor ma tottú sual gorídde aññí. Ruáingga koumolla eéngorí dorodi kúalodde. Tui cáki gijja dháikkodde, cáki gijja tor bafe tuáil de né náki tor maiye tuáil de? Añáre tor maiye biyai néki? Añár nam Muhámmod Cáker Arkani. Baf dhakiyóre salam goríyore hotá hobi. Ki hoiyódde? Iínoré hóbor ar córiyote diyóre, sáza diyóre, hóbor dó hoi no fare fán endilla gorá foribó. Ceñçor bala ribi, añár ceñçor bala ribi. Hotá buzí faijjón né? Ar golot ká hotá hoós. Eén beçiye zodi siriyóre biyailé, muntu muntu aiyóre hotá hoóiss ná. Ei, tor maye Solimmar beçiye ki hoiyé dé iín fúinno né? Iín ká oddók gorí no haçiyóre bidiyo no banos. Añár bidiyoré úde hotá gail diyé dé yían ká tui añár bidiyoré haçiyóre Solimmar zerfó ekkán lagai diyós. Eé? Ei, doiyosor fuain. Kiyólla bidiyo haittódde? Bidiyo fúnibi cúru óite akéri foijjonto. Hon hotáttu hon hotár juab diyé dé. Bidiyo kiyólla haittódde? Kiyólla haittódde bidiyo? Eé? Uçáin munafiki goitté goitté Ruáingga koumoré dóngco goijjó goijjó. Aijjó iya Ruáingga koumor dorodi kúlodde néki? Eé? Ruáingga koumoré dóngco gorí faijjó dé durottú ar gorí nofaródde tolla iya Ruáingga koumor dorodi kúlodde néki? Eé? Ódode Ruáingga koumoré basaibólla endilla manúic ókkol asé noní? Ítaralla bóli no faróde. Tor baf Háledore kiyólla etek goijjé dé? Hálede kiyólla bisar goittó íbar? Eé? Ín ARSAr fuain né? Tor mar zerfua tor bóine ki hoiyé fúinno né? Añáre ainné dé íte honó ARSAr mazé sób uçár uddá no. Eén hoiyé dé fúinno né? Tor alga señçor hálato boóin. Koumor bonnai ódde, koumor ijjot loiyóre thanatani ódde, koumor ijjot ki sinódde tura? Eé? E fundu fuain. Kiyólla ar golam goródde? Odor hotagán no zano suçai? Hók hotagán no zano? Mok hotá loiyóre duñra-duñri goró. Kiyólla goródde? Hóborodar. Ar golor mazé lec no cáçis. Ar golor mazé lec cáçibi, endilla fúnibi. Ei, Saudi Arobot to tonnán gór, tottún aró barik gór. Tui tar théngor hañsat zai no faribi. Endilla, ei iba manúic íne añáre zendilla gorí niki hotá hoiyé, hotá ínor mazé, hotá ínor mazé añáttu ítare baf dahá foittó. Nosiyót hodin eén gorí goré dé. Mocora hodin golti óile endilla gorí goré de dé. Tui hontú bala aribi dé. Manúic íbar hotá loiyóre añáttun eén Allaye añár dil endilla gorí kamai dil. Tor hotá yián fúniyóre théngor lou sissiraiyóre matá tuçi giyói dé. Hotá buzí faijjós né? Solimmar beçiye hotá hoiyé dé iín tui fúinnos né? Ei, hotá fúinnos né tui? Haré dóñr dóñr dóurai. Eé? 100 tundure bóle bilai dóribolla bóle mocora gorér. Hóde bilai ibáye hóde añárar 1000 dóri dóri há. Eén hoi 100 tundure uggúa bilai dóribolla bilaire, uggúa bilaire hoñribálla buli mocora goijjé, mocora gorí beggún gergol diyóre soóñi roiyé bilai aibálla. Bilai untú aibar somot zehón miyau goijjé, undur beggún dái giyói, dái giyói. Miyau goijjé de, yá yó endilla koum eri uçáin tura, eé? Mogor fundu fuain ókkol. Bilai miyau goillé, daiba goijjé endilla gór ókkolore, haré ki hoódde tui? Eé? Nalayekor fua, okat sára maincór fuain. Kiyólla en goródde? Manúicoré tong no goijjós, manúicoré tong goillé, manúicoré zodi tong goillé, manúic íba matá fool ói zagói. Manúic uggúa fool ói zagói, íbaré gom banaité mone hoilé, manúic íbaré zodi murubbir laikká manúic óile, murubbir dóronor goríre endilla gorí nosiyot goré de. Tuáñra murubbir laikká no, tuáñrare murot diya foré de endilla laikká. Tuáñrare dóriyoré uñút gorí félaiyóre murot diya foré de endilla laikká. Tui añár hontú ceñçor bal háribi de, faribi de tui? Tui ceñçor bal hári farar de endilla gór niki? Allar rahámot. Ei, mori zaiyum de ze, ziyán ze rasta bái añçír, é rasta báiyoré mori zaiyum de é rastat. Turar nan, ikká ekkán théng, ikká ekkán théng, ikká hoór, ikká hoór, endilla abas diyoré, honódino abas no diyum. Hotá yián mone rakís. Hotá buzí faijjó né? Añí ar zonoré dóri ekkána gorí. Beggún aithék solibó de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí gorí rakí.